O da işte papirusnıy kâğıtta yapıla edi. Mündericesi çeşit edi, tarih, siyaset, edebiyat, şairler, aynıqsa yaşlarnıñ o zamanda yazğan şeylerini, bizim yapqan şeylerimizni, yazğan şeylerimizni bir mecmua ya bir gazeta basmaz edi. Bütün özümizniñ işte mecmua yapıp, öyle edi. Başta bir zaman olğan edi, biz çoqça bu edebiyatqa tekaran işte çoqça diqqat ete edik. Soñra, ebet, siyasiy daima anda bar edi. Analitik mevzular, çeşit başqa bir işte şeyler, insanlarnıñ fikirleri, işte usulları, milliy arekette nasıl olmağanlarını biz de qayd ete edik. Soñra kete sayın işte tarih çoqça başladı anda olmağa. Soñki Qasevet jurnalınıñ nomerasını men on altıncı senesi çıqarıp oldım. Men şimdi kene de bu azırlayım. Bu bizim qırımtatarlarnıñ mifologiyasına bağışlanacaq nomera. Qısmet olsa, mına.